¡Buenos días, Bob Esponja! ¡Cielos! Me sorprende cómo un simple cambio de atuendo basta para que alguien se parezca tanto a mí. ¡Sí! Si he de ser un ganador de premios, debo vestirme como ellos. Es aterrador, pero me halaga. Estoy listo, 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 estoy listo. Bien, de nuevo a ganarse el pan. Bien, de nuevo a ganarse el pan. Olvidé mi gorro. Oh, yo también. Cayó mi espátula. A mí también. ¡Ajá! ¡Me estás imitando! Sí. ¿Por qué lo haces? Para ganar un premio como tú. Pues me molesta. ¡Ya basta! ¡Basta! Oye, eres bueno. Gracias. ¡Ah! ¡Rayos! Mary tiene una ovejita con lana como... ¡Pepinillo se descabeche! Alga marina. Langosta termidor. Al menos estoy a salvo dentro de mi mente. Al menos estoy a salvo dentro de mi mente. ¡Deja de imitarme! ¡Solo así ganaré un premio! Hey, creo que ya puede parar a salvo. Patricia, ¿hasta cuándo seguirás con esto? Hasta que tenga tantos premios como tú. ¡Eso está por verse! ¡No es verdad! ¡Soy el campeón saltador de cuerda de fondo de bikini! Yo también. A esto lo llamo el rebanador cuadriculador. No tengo ni un solo rasguño. Bueno, algunos. Yo también. Ahora no es muy divertido imitarme, ¿no es cierto? ¿Me estás bromeando? Yo hacía esto desde hace mucho antes de imitarte a ti. ¡Es mi turno! Ojalá volviera a ser el Patricio de antes, pero solo quiere ser como yo. ¡Hola! ¡Soy Patricio Estrella! ¡La estrella de mar más rosada y holgazana de fondo de bikini! ¡Y desearía ser yo y no Bob Esponja! ¿Ah, sí? ¿Y qué hay de bueno en ser un perdedor color rosa? ¡Exactamente! ¡Nunca estuve tan cerca de ganar un premio como el instante en que comencé a imitarte a ti! ¡Pero Patricio! ¡Patricio no está aquí! ¿Otro trofeo? ¡Genial! ¿Y esta vez por qué es? Por no hacer absolutamente nada durante más tiempo que nadie. ¡Patricio! ¡Este trofeo es para ti! ¡Sí, sí! ¿Y qué piensas hacer ahora? ¡Iré a defender mi título!